actualización. En el video anterior, que se los dejo tal vez por aquí, ¿sí? Pero no se vio el proceso el que hice porque se perdió el video. Pero bueno, lo voy a hacer una vez más. Hay que aflojar esta tuerca que tiene aquí, pero hay que recordar que esta tuerca en especial se desenrosca al revés, entonces como si estuviéramos apretando cualquier tornillo. Entonces voy a hacer como si le estuviera apretando un tornillo común y es como va a salir. Ahí está, ya salió. Bueno, se resiste un poquito, pero ok, ahí está. Y eso va a hacer que salga el núcleo. Ahora hay que tener mucho cuidado con esas bolitas porque hay que volverlas a colocar como estaban. Para eso voy a colocar el rin en posición perpendicular al piso. Ahí. Bueno, estos trinquetes que están aquí, o estas cuñitas, no sé si se alcancen a ver, esas cuñitas son las que hacen el ruido. Miren, aquí quito una bolita. Bueno, voy a quitar esas bolitas y ahorita continúo. Para quitar esas bolitas voy a utilizar un imán como este. Esto porque pues, no son bolitas de acero. Ok, y lo voy a poner por aquí. Bueno, hay que tener cuidado porque estas cuñitas deben de ir así siempre. Bueno, pues lo que hay que hacer es limpiar bien esto, y tiene una grasa. En lugar de grasa vamos a poner un aceite, ¿de acuerdo? Un aceite únicamente para que esté lubricado. Hay que recordar que si quitamos la grasa y ponemos algo más fino como un aceite o más pues la resistencia al desgaste va a ser mucho menor. Entonces hay que tomar en cuenta eso. Bueno, pues lo voy a limpiar. Tengo por aquí una bolita. Voy a quitar esta que está aquí. Limpiar bien, bien. Incluso voy a quitar un segurito que tiene. Vamos a ver. Lo voy a quitar. Se van a caer las cuñitas, pero después lo voy a tener que volver a poner. Yo lo quito nada más para que se limpie bien. Bueno, ya lo limpié perfectamente. Bueno, más o menos. Y lo que yo voy a poner es este aceite. ¿De acuerdo? Entonces, recuerden, esto es pues bajo su propio riesgo. Yo voy a aceitar esta parte. Ahorita con un pincelito lo voy a repartir bien entre toda la pieza. Limpié también esta parte. Ahí está, no sé si se puede apreciar. Bueno, ya la limpié y también voy a poner un poco de aceite aquí. Ahora, en esta parte de aquí yo creo que sí voy a poner un poquito de grasa, puesto que eso no va a coincidir con con las muelitas, los dientitos estos, las cuñitas, que son las que hacen el ruido. Entonces yo creo que ahí sí voy a poner un poco de
un poco de grasa porque ahí van las bolitas, o sea, los rodamientos. Entonces pues ya nada más voy a armar y bueno, voy a ver si puedo poner el tripié para grabar el momento. Le pongo su grasita porque aquí van a ir los rodamientos o las bolitas que ahí está. Hay que procurar no echarle mucho aceite porque puede escurrir. Pero si notan, bueno, ahora ahí encima van otros balines, los cuales voy a poner a continuación. Una vez con las bolitas ahí, vamos a colocar esta pieza. No se necesita apretarla mucho, pero sí que quede firme. Entonces hay que recordar que esta pieza aprieta en sentido contrario de las agujas del reloj, ¿sí? Al contrario de cómo apretarían las piezas o los roscas normales. Okay, nada más hay que apretarla. Se necesita una pieza, una herramienta especial para apretar este tipo de herramientas. Yo la aflojé con una moneda de 10 pesos, la metí aquí y simplemente con unas pinzas le di vuelta. Estaba un poco apretada porque pues ya ven que la moneda se deforma.
Vamos a colocarlas. Colocar bien la tapita, pues ya nada más sería cuestión de ir. Ahí está. Colocamos un poquito de grasa y colocamos nuevamente el cassette fijándonos que vaya en la posición correcta, así.